जादों बरिया जायोलै जांख्रानिया जांख्रायाव जेरैबाबो जाखायो होदो आया मा होजाया हाब्रु गस्ला नामा बियो हा बा बुलेट प्रुफ बायदिलै माथो ना अ बुलेट प्रुफा नांलाया टाटा कम्पानिनि मोननायलै बियो नंगौ मदि हरनाय दाख्लै हिनजावफोरनो फैसा रानना होनाया ए जोबो दिनै जांख्रायावलाय बेफोरसो ब्रा जांख्रानि Abra gang lom dulu. Alam gang kun mah. Jangkran na mo deh. Jangkran na mo ora. Jangkran na mo le mati. Gana ni utar lain dah. Ladu ni. Jong lu berapa jauh nang ah? Salah saya le. Rajabar mini gablay bene. Obostak lah min nan gablay bene. Negod gaji gaplang kadang min nan ini. Murni kau jumlah kaya yang nato mini ba. Jangkran ni.